Il faut que tu dormes, c'est important. Tu seras moins belle demain. Ne te moque pas. Je ne me moque pas. Cela me rassure ce matin que tu sois belle. Quand j'étais jeune, j'étais si malheureuse, tu te souviens? Une fois, j'ai découpé tes cheveux. Oh, tes beaux cheveux. Comme cela doit être facile de ne pas penser à des bêtises avec tes belles mèches lisses et bien ordonnées autour de ta tête. Pourquoi parles-tu d'autre chose? Je ne parle pas d'autre chose. Tu sais, j'ai bien pensé, Antigone. Oui? J'ai bien pensé toute la nuit. Tu es folle. Oui. Nous ne pouvons pas. Pourquoi? Il nous ferait mourir. Et bien sûr, à chacun son rôle. Lui, c'est de nous faire mourir, et nous, c'est d'aller enterrer notre frère. Je ne veux pas mourir. Moi aussi, j'aurais bien voulu ne pas mourir. Tu sais, je suis l'aîné, je réfléchis plus que toi. Toi, c'est ce qui te passe par la tête tout de suite, et tant pis si c'est une bêtise. Moi, je réfléchis. Il y a des moments où il ne faut pas trop réfléchir. Si, Antigone. D'abord, c'est horrible, bien sûr. Et j'ai pitié, moi aussi, de mon frère. Mais je comprends un peu notre oncle. Moi, je ne veux pas comprendre un peu. Il est le roi. Il doit donner l'exemple. Moi, je ne suis pas le roi. Je ne dois pas donner l'exemple, moi. Ce qui lui passe par la tête, la petite Antigone, la sale bête, l'entêtée, la mauvaise, et puis on la met dans ce coin, et c'est tant pis pour elle. Elle n'avait qu'à ne pas désobéir. Allez, allez, tes sourcils joints, ton regard droit devant toi, et te voilà lancé sans écouter personne. Écoute-moi, j'ai raison plus souvent que toi. Je ne veux pas avoir raison. Essaie de comprendre au moins. Comprendre? Vous avez ce mot-là dans la bouche, tous, depuis que je suis toute petite. Il fallait comprendre qu'on ne peut pas toucher à l'eau parce que c'est la boue et les dalles, à la terre parce que c'est la tache, les robes. Comprendre! Toujours comprendre! Je ne veux pas comprendre! Je comprendrai quand je serai vieille, si je deviens vieille, pas maintenant. Il est plus fort que nous, il est le roi, et ils pensent tous comme lui dans la vie. Ils sont des milliers et des milliers autour de nous, grouillant dans toutes les rues de Thèbes. Je ne t'écoute pas. Ils nous hueront, ils nous prendront avec leurs 1000 bras, leurs 1000 visages et leurs uniques regards. Ils nous cracheront à la figure. Il faudra avancer dans leur haine sur la charrette, avec leurs odeurs et leurs rires jusqu'au supplice. Et souffrir, il faudra souffrir, sentir que la douleur monte, qu'elle est arrivée au point où on ne peut plus la supporter, qu'il faudrait qu'elle s'arrête, mais qu'elle continue pourtant et monte encore comme une voix aiguë. Oh, je ne peux pas, je ne peux pas. Comme tu as si bien tout pensé. Toute la nuit, pas toi. Si, bien sûr. Tu sais, je ne suis pas très courageuse. Moi non plus, mais qu'est-ce qui cela fait? Tu n'as donc pas envie de vivre, toi? Pas envie de vivre? Qui se couchait la dernière quand elle n'en pouvait plus de fatigue seulement pour vivre encore un peu de la nuit? Ma petite sœur. Oh, laisse-moi! Tu as bien tout réfléchi, tu dis? Tu penses que la douleur et la peur de mourir, c'est assez? Oui. Sers-toi de ces prétextes! Ton bonheur est là devant toi, tu n'as qu'à le prendre. Pense à Aimon, Antigone. Aimon sera tout à l'heure une affaire réglée. Tu es folle. Tu m'as toujours dit que j'étais folle, pour tout, depuis toujours. Va dormir maintenant, Ismaël. Tu me laisseras te parler encore. Je te convaincrai, n'est-ce pas? Si, je te laisserai me parler encore. Dors maintenant, Ismaël, je t'en prie. Pauvre Ismaël. Le ministre, le vaurien, le révolté, le voyer, sera l'existence de leur existence culturelle, la croix des corbeaux et des rats. Quiconque osera lui rendre les devoirs funèbres sera impitoyablement puni de mort. Tu es déjà levé? Oui, déjà levé. Tu es malade? C'est bien. Un peu de fatigue. C'est parce que je me suis levée tôt. Moi non plus, je n'ai pas dormi. Il faut que tu dors. Tu seras moins belle demain. Ne te moque pas. Je ne me moque pas. J'ai bien pensé, Antigone. Oui. J'ai bien pensé toute la nuit. C'est ça. Ouais. Nous ne pouvons pas. Pourquoi? Il nous ferait mourir. Bien sûr. À chacun son rôle. Lui, il doit nous faire mourir. Et nous devons enterrer notre frère. Je ne veux pas mourir. Moi aussi, je veux bien ne pas mourir. Tu sais, j'ai bien pensé toute la nuit. Je suis l'aîné. Je réfléchis plus que toi. Toi, c'est tout ce qui passe par la tête tout de suite. Et tant pis si
tes bêtises. Moi, je réfléchis. Il y a des fois, il ne faut pas trop réfléchir. Si, Antigone. D'abord, c'est horrible, bien sûr. Et moi aussi, j'ai pitié de mon frère. Mais je comprends un peu notre oncle. Moi, je ne veux pas comprendre un peu. Il est le roi. Il faut qu'il donne l'exemple. Moi, je ne suis pas le roi. Il ne faut pas que je donne l'exemple, moi. Ce qui lui passe par la tête, la petite Antigone, la sale bête, l'entêtée, la mauvaise, et puis on la met dans un coin, et c'est bien fait pour elle. Elle n'avait qu'à pas désobéir. Allez, allez. Tes sourcils joints, ton regard droit devant toi et te voilà lancé sans écouter personne. Écoute-moi. J'ai raison plus souvent que toi. Je ne veux pas avoir raison. Il faut comprendre. Comprendre. Vous n'avez que ce mot-là dans la bouche tous, depuis que je suis toute petite. Il fallait comprendre qu'on ne doit pas toucher à l'eau, car cela mouille les dalles. À la terre, parce que cela tache les robes. Il fallait comprendre qu'on ne doit pas manger tout à la fois, et boire quand on a chaud, et se baigner quand il est trop tôt, trop tard, mais pas seulement quand on a envie. Toujours comprendre. Moi, je ne veux pas comprendre. Je comprendrai quand je serai vieille, si je deviens vieille. Pas maintenant. Il est le roi, il est plus fort que nous. Ils pensent tous comme lui dans la vie. Ils sont des milliers et des milliers autour de nous, grouillant dans toutes les rues de Thèbes. Je ne t'écoute pas. Ils nous hueront, ils nous prendront avec leurs 1000 bras, leurs 1000 visages et leur unique regard. Il faudra avancer dans leur haine sur la charrette avec leur odeur et leur rire jusqu'au supplice. Sentir que la douleur monte. Il est arrivé au point où on ne peut plus la supporter, mais qu'elle continue pourtant. Et monte encore comme une voile. Je peux pas. Je peux pas. Comme vous aviez tout pensé. Toute la nuit pour toi. Oui, bien sûr. Moi aussi. Je peux pas. Moi non plus, mais qu'est-ce que cela fait? T'as pas envie de vivre, toi? Pas envie de vivre? Qui se levait la première le matin, rien que pour sentir l'air froid sur sa peau nue? Qui se couchait la dernière seulement quand elle n'en pouvait plus de fatigue, pour vivre encore un peu de la nuit? Ah non, laisse-moi, ne me caresse pas. Tu as bien réfléchi, tu dis? Tu penses que toute la ville hurlante contre toi? Tu penses que la douleur et la peur de mourir, c'est assez? Sers-toi de ces prétextes. Antigone, je t'en supplie. C'est bon pour les hommes de croire au prix, mourir pour elle. Toi, c'est une fille. Une fille, oui. Ai-je assez pleuré d'être une fille? Ton bonheur est là, droit devant toi, tu n'as qu'à le prendre. Tu es fiancée, Antigone. Pense à Aimon. Aimon sera tout à l'heure une affaire réglée. C'est folle. Tu m'as toujours dit que j'étais folle pour tout. Je vais me coucher maintenant. Je te convaincrai, n'est-ce pas? Tu me laisseras te parler encore? Je te convaincrai. Oui, j'ai déjà levé. C'est malade? Non, ce n'est rien. Un peu de fatigue. C'est parce que je me suis levée tôt ce matin. Moi non plus, je n'ai pas dormi. Il faut que tu dormes. Tu seras moins belle demain. Ne te moque pas! Je me moque pas. Cela me rassure que tu sois belle ce matin. Quand j'étais petite, j'étais si malheureuse. Tu t'en souviens? Je te barbouillais de terre. Je te mettais des verres dans le cou. Une fois, je t'ai attaché à un arbre. Je t'ai coupé tes cheveux. Tes si beaux cheveux. Pourquoi parles-tu d'autre chose? Je ne parle pas d'autre chose. Tu sais, j'ai bien pensé, Antigone. J'ai bien pensé toute la nuit. Tu es folle! Oui. Nous ne pouvons pas. Pourquoi? Nous ferions mourir. C'est bien sûr. À chacun son rôle. Lui, il doit nous faire mourir. Et nous devons enterrer notre frère. Je ne veux pas mourir. Moi aussi, j'aurais voulu bien ne pas mourir. Écoute, j'ai bien pensé, Antigone. Je suis l'aînée. J'y réfléchis plus que toi. Toi, c'est ce qui te passe par la tête tout de suite et tant pis si c'est une bêtise. Moi, je réfléchis. Il y a des fois où il ne faut pas trop réfléchir. Si, Antigone. D'abord, c'est horrible. Moi aussi, j'ai pitié de notre frère. Mais, comprends un peu notre oncle. Je ne veux pas comprendre! Il est le roi. Faut qu'il donne l'exemple. Je ne suis pas le roi, moi.
Je n'ai pas donné l'exemple, moi. Ce qui lui passe par la tête, la petite Antigone, la sale bête, l'entêtée, la mauvaise, et puis qu'on la mette dans un coin ou dans un trou, c'est bien fait pour elle. Elle n'avait qu'à ne pas désobéir. Et te voilà encore lancé sans écouter personne. Écoute-moi, j'ai raison plus souvent que toi. Je ne veux pas avoir raison. Essaie de comprendre, au moins. Comprendre. Mais avec ce mot-là, tous depuis que je suis toute petite, elle comprendre qu'on ne peut pas toucher à l'eau, et cela mouille les dalles. À la terre, parce que c'est la tâche des robes. Elle comprendre qu'on ne peut pas tout manger à la fois. Et donner tout ce qu'on a dans les poches aux mendiants qu'on rencontre. Courir. Courir dans le vent jusqu'à ce qu'on tombe par terre. Et boire quand on a chaud. Et se baigner quand il est trop tôt ou trop tard. Et pas juste quand on a envie. Comprendre. Toujours comprendre. Moi, je veux pas comprendre. Je comprendrai quand je serai vieille. Il est plus fort que nous, Antigone. Ils pensent tous comme lui. Sont des milliers et des milliers de croyants dans les rues. Je ne t'écoute pas. Et souffrir. Faudra souffrir. Sentir que la douleur monte, au point tel où on ne peut plus la supporter. Qu'on voudrait qu'elle s'arrête. Mais qu'elle continue. Et monte encore et encore, comme une petite voix aiguë. Je ne peux pas. Comme tu as bien tout réfléchi. Toute la nuit, pas toi? Si, bien sûr. Moi, tu sais, je suis pas très courageuse. Mais qu'est-ce que cela fait? Tu n'as donc pas envie de vivre? Pas envie de vivre? Qui s'est levée la première, juste pour sentir l'air froid sur sa peau nue? Qui s'est couchée la dernière jusqu'à ce qu'elle ne pouvait plus de fatigue, juste pour vivre encore un peu plus? La nuit? Ma petite sœur. Ah non, laisse-moi. Tu as bien réfléchi, tu dis. Tu crois que toute ta vie rentre contre toi? Tu crois que la peur, la douleur de mourir, c'est assez? Oui. Sers-toi de petit prétexte. Antigone, je t'en supplie. C'est bon pour les hommes de croire aux idées de mourir pour elles. Toi, t'es une fille. Une fille, oui! Ai-je assez pleuré d'être une fille? Ton bonheur est là devant toi, tu n'as qu'à le prendre. Tu es fiancée, tu es jeune, tu es belle. Non, je ne suis pas belle. Pas belle comme nous, mais autrement. Pense à Aimon, Antigone. Il montrera tout à l'heure ma fait avec lui.